Jo, good evening. Jo, wie freien ons hia soo vondoag wada hia eemol waut met to doonen von daut diere Wuat Gottes. Wiels daut es de eensje Hauptsach, waut wie hia soo sent. Un soo, hopentlich woat et aula schaufen. Wie haben bie een bät Trubbel met daut et nich well schaufen, wan wie et wellen. Un soo, hopentlich woat et schaufen. Eemol hab ekj hia een Blaut, wie haben hia aula een Blaut, daut es ons Rezept. Daut es bloos een bät, woo wie dit Dinkj äwagonen, bloos om daut wie eemol een bät een Rezept haben. Oba wie, soo aus jie daut seenen dan, daut dit es eemol de Grunt fa een Thema äwa bäden, de Grundlage. Soo daut es, woo wie daut eemol nanen. Un soo, wie wellen seenen, aus wie daut kjennen kloa jenuach doastalen. Un soo, eemol woat Brooda Jakob Knelsen, dee haft jlikj ieescht eene Froag, un dan soo go wie wieda, well wie seenen, waut wie kjennen lieren. Un ekj well bloos eemol dit bestalen. Siet opp. Un nämt opp, waut doa ut daut Wuat Gottes es, waut doa nich ut daut Wuat Gottes es, nämt daut. Well wie aula met opne Uaren horchen, un well wie seenen, waut wie kjennen lieren. Horch nich opp Denkj, jo, soo, horch nich opp dee, horch opp daut Wuat Gottes. Un daut woat ons daut wietste brinjen. Un toom kritisieren, soo wie soo fein, soo well wie daut uk seenen, ons Sied loten. Well wie ons freien fa waut ons daut Wuat Gottes lieet. Soo, jo, soo go wie dan en dit Thema nenn. Line äwa bäden. Soo daut es, waut wie wellen vondoag, un dan en twee Wäakj wieda, daut wie daut näakjste äwa bäden krakjt doa äwa met doonen. Soo, jo, dan horch too. Jo, de Froag es, es daut Bäden vondoag noch krakjt soo aus wan Jesus hia opp Ieed wia? En Hebräa Kapitel 13, Varsch 8 sajcht daut, Jesus Christus es deeselwja jistren, vondoag un aule Eewichkjeit. Jo, daut es de Froag, es et noch vondoag krakjt soo aus, un nä, daut sent nich, daut sent Dinja haben jeendat. Oba ver wie dan buen, mott wie ieescht een Grunt lajen. Un ea wie dan een Hus buen, dan mott wie ieescht eene Flua, nä. Un ea doa woat een Tempel jebut, mott wie ieescht eene Flua sennen, nä? Een Grunt sennen. Un wie sent de Tempel, sajcht de Bibel. En 1. Korinta 6, Varsch 19, 1. Korinta 3, Varsch 16 un 2. Korinta 6, Varsch 16. Ekj doo junt opp iernst sea toroden, läst junt daut no. Wan jie daut nich secha sent, daut wie de Tempel sent, ekj läs junt daut no. Wäajen daut es, woo wie de Städen aunjäwen doonen. Ekj darf hia nich onbedinjt läsen, wäa daut aul kloa haft. Okay, un soo, soo aus Brooda daut aul sajen deed, un dan, wie sent de Jemeent, un daut seen wie en, nu Efeesa Kapitel 1, Varsch 22 un 23, uk 1. Korinta Kapitel 12, Varsch 27, uk Efeesa 5, 30, doa seen wie dit. Un daut ver daut eene Jemeent es, mott doa uk een Grunt sennen. Un daut seen wie en 1. Korinta 3, 11, doa sajcht ons daut eemol, daut doa soo kaun kjeen aundra Grunt jelajcht woaren aus dee doa soo aul es. Soo, un wäa es daut? Daut es Jesus. Hab wie hia soo noch een bät mea. En 1. Petrus Kapitel 2, Varsch 5, waut Brooda Abraham ons hia läsen. Un dan well wie seenen, waut wie hia soo lieren kjennen. 1. Petrus 2, Varsch 5. Un lot junt, soo aus de läwendje Steena, een jeistlichen Tempel jebut woaren, daut jie een heiljet Priestatum woaren, Jesus Christus jeistliche Opfa to brinjen, un dee Gott een Jefaulen haft. Soo, hia soo seen wie daut eemol, daut wie sent een läwendje Steena, sajcht daut, oppjebut een jeistlichet Hus. Soo sajcht dise niee plautdietsche Äwasatunk, sajcht daut, daut wie sent de Steena, toom daut Hus oppbuen. Un soo, wie woaren doa nu, wua wie dän Grunt lajen, oba dit sajcht ons daut hia eemol, daut wie sent daut Jebied, wie sent de Wenj. Daut es, waut wie hia soo seenen. Nich de Flua, daut es eemol, Jesus es de Akjsteen, un dan oba lota, wua wie noch hia un waut noch es. Un soo, dit es noch een Varsch, nich, waut du ons daut hia väaläsen. Jo, de Hebräa 3, Varsch 6. Oba Christus wia aus Sän tru äwa Gott sien Hus, daut Hus sent wie, wan wie daut Vetruen en de Fräd aun onse Hopninj fausthoolen. Jo, soo, daut sajcht, wie sent een Hus. Mie wia daut bloos soo interessaunt, waut wie daut studieren, daut sajcht, wie sent een Hus. Wie sent een Hus. Daut sajcht nich, daut wie de Flua sent, wie sent daut Hus. Un daut sajcht hia soo kloa, daut wie wieren de Waunt. Un soo, daut hab wie hia soo en dise Varschen jeseenen, wua wie daut denkjen. Soo, nu hab ekj hia soo noch een Enj, waut ekj well bloos hia eemol sajen. Soo, wie haben hia soo nu jeseenen, daut wie sent een Hus, wie sent een Tempel. Un woo es daut jebut worden? Soo, dit es de Froag. Wie haben jo een bät jeseenen, daut wie sent de läwendje Steena, wua daut Hus jebut woat met. Un dan oba, Numma 1, Jesus es de Grunt, de Akjsteen, soo aus wie daut aul, soo aus wan jie daut haben nu jeläst, en 1. Korinta Kapitel 3, Varsch 11, läst jie daut nu, ekj woa nich aun Tiet hoolen. Un soo aus daut uk en 1. Petrus Kapitel 2, Varsch 5, soo aus Brooda daut uk aul nand, soo wie daut, daut wie sent de Steena. Un soo, nu well ekj noch een bät wieda gonen. Soo, Jesus es de Akjsteen, hee es de Grunt, oba noch eent mea. De Apostel, dee sent uk de Grunt. Un daut well ekj junt nu proowen, ekj well junt daut wiesen, met daut Wuat Gottes. Un ekj rod junt opp iernst, ekj hab hia een bät een schwoaren Varsch, junt eemol uttolajen, waut ekj de Breeda aul wees, un jlikj aula met veakauntje Uagen kjikjen deeden. Ekj deeld daut latst een Brooda met. Un hee saut doa un hee rajcht sikj een bät opp un dan opp ekj säd: "Wacht, wacht. Lot mie daut mol erkjlären." Un krakjt soo well ekj nu uk to junt sajen, dan fang wie eemol en Matäus 16, fang wie disen Varsch, dise 18. Matäus 16, dise Varsch 18. Dit es een Varsch, un dit es daut, daut du opp Tiet, oba horch, daut nich too hastich rechnen, no, daut es oajch, horch ieescht mol. Daut sajcht doa, oba ekj saj dit, daut du best Peeta. Un opp däm Steen well ekj miene Jemeent buen, un de Puaten von de Hal woaren dee nich unjakjrieen. Nu sajcht hee eemol, du best Peeta, hee deit dise aunwiesen, un dan sajcht hee, un opp disen Steen well ekj miene Jemeent buen. Katholikos, dee sajen daut Petrus, hee wia eemol de Grunt, nich? Daut es, see wudden daut emma soo opp am daut dieden. Ekj well daut nich dän Wajch, oba eent well ekj junt hia soo wiesen. Wan jie daut woaren em Hebräischen ooda Griechischen nu studieren doonen, dan woa jie hia daut Wuat däm seenen. Daut es, daut sajcht hia, Peeta. Un opp däm Steen well ekj buen. Soo, nu well ekj junt hia twee wiesen. Ekj kaun sajen, dän Steen, dis Steen. Daut deit aules veendren, nich? Jie woaren hieren, wan jie daut nich seenen kjennen, daut ekj Finja wiesen doo, wua han, daut kaun de gaunze Endanis veschieden moaken. Wan wie daut em Hebräischen dan nu gonen, dan seenen wie daut, daut Jesus hee deit wajchwiesen. Daut deit no Generation wiesen. Daut es mea aus eene Persoon. Dee deit wajchwiesen, dee wiest nich opp sikj. Daut wia nich daut, hey, nu opp mie well ekj de Jemeent buen. Jo, hee es de Akjsteen. Vestoot mie rajcht, lota woa ekj daut aula erkjlären. Oba dee deit hia opp dis Volkj rajcht, deit hee eemol wajchwiesen, ne? Dee sajcht, opp dän Steen well ekj dee buen. Woon Peeta, wie en wäm woat, dan sajcht hee hia soo wieda, wan wie wieda en Kontext hia, dan sajcht hee, un ekj woa die de Schlätels fa daut Himmelrikj jäwen. Un waut emma du opp Ieed binjen woascht, woat uk em Himmel jebungen sennen. Un waut emma du opp Ieed leesen woascht, daut woat em Himmel jeleest sennen. Daut sajcht hee to Petrus. Un waut meent daut? Soo, Petrus haud nu dise Macht, waut emma opp Ieed to binjen, daut woat em Himmel jebungen. Daut denkjt wie, waut emma hee wudd hia en daut Wuat Gottes nenschriewen, daut wudd soo daut sennen, soo aus hee daut wudd nenschriewen, wan hee jedräwen wia von dän Heiljen Jeist. Soo, de Grunt woat opp de Apostel sennen un woont opp latst es daut dit. Wäajen de Apostel, waut deeden, see deeden dit Wuat Gottes schriewen. Schriewen, jo. Jo, un soo, daut es eemol. Un soo, dee deit hia opp dis Faul, deit eemol sajen, daut woat opp Apostel jebut woaren. Oba ekj well nu noch wieda gonen. Ekj well junt daut noch een bät dolla proowen. Ekj hab mie hia soo uk Varschen oppje, bloos om daut ekj nich doaf aula wäajen hanbläden, bloos om Tiet to hoolen. Ekj hab bloos krakjt von hia soo oppjesat. Soo, läst junt daut no, wan junt daut nich stemt. Efeesa Kapitel 2, Varsch 20, well ekj junt daut proowen. Doa sajcht, oppjebut opp de Gruntläag de Apostel un Profeeten. Oppjebut, sajcht hee, wua Jesus Christus selfst Akjsteen es, en däm de gaunze Bu woat toopjestalt, wausst to eenem heiljen Tempel em Harn, en däm uk jie met enjebut woaren to eene Wonunk Gottes em Jeist. Nu sajcht hee, Apostel sent de Flua, wie sent de Bu. Daut es waut daut sajen deit. Un oba daut waut de Apostel deeden, daut wia, see deeden Wuat Gottes schriewen. Un soo, daut diet noch aul opp de Froag waut Jakob haud. Wan jie wellen bliewen bat opp Enj, dan woa jie daut foadich kjrieen. Soo, hia soo seen wie daut eemol oppjebut opp de Gruntläag, de Apostel, wäajen waut, daut waut dee dan hia schriewen, waut see säden, wudd Sind sennen, daut woat Sind sennen, uk em Himmel. Waut see hia bennen säden, daut es nich Sind, daut woat uk nich em Himmel Sind sennen. Wäajen daut es eemol, daut es de Grunt, daut es daut Wuat Gottes. Ekj well junt bloos noch een Varsch proowen, un daut es en Openboarunk, Kapitel 21, Varsch 14. Doa sach ekj en de Mia, de Staut haud 12 Gruntsteena. Un opp an de 12 Nomes de Apostel vom Laum. Wada, doa wieren 12 Gruntsteena, sajcht daut, un doa wieren de Nomes von de Apostel. Waut doo wie dan met Paulus? Daut woa wie opp een aundret Video beauntwuaden. Oba hia soo woa wie bloos aun dit krakjt bliewen. Dan hab ekj noch eene Städ, waut ekj junt well metdeelen, daut es en 2. Petrus, Kapitel 1, Varsch 19 derch 21. Bloos junt daut tostalen, daut de Apostel see deeden daut Wuat Gottes schriewen un waut daut fa Menschen wieren. Daut sajcht, un soo hab wie daut faste profeetische Wuat, opp daut to achten, jie goot doonen, aus opp een Licht, un daut aun eenen dunklen Oat schient, bat de Dach aunbrakjt un de Morjenstiern oppjeit en june Hoaten, endäm jie daut ieeschtens weeten, daut kjeene profeetische Schreft von äjene Utgank es. Utlajunk. Utlajunk. Aulsoo, daut es eemol, daut es nich von bloos een Mensch, waut een Mensch kaun doonen. Daut ekj kaun nich, daut es eemol von dän Heiljen Jeist enjejäft. Eenje wudden sajen, see, ekj hab dän Heiljen Jeist, ekj wudd daut uk kjennen, nä? Oba daut es nich. Dit es krakjt eemol daut Wuat Gottes to schriewen, daut jinkj nich aundasch aus daut must een Apostel sennen. Un dan sajcht hee, dan de Profetie wort niemols derch dän Wellen von Menschen jebrocht, sonda heilje Menschen, Gottes Rädende, jedräwen vom Heiljen Jeist. Dit es woo de Profetie wort oppjestalt, un daut Wuat Gottes es. Un daut es woo wie ons wellen to sajen, de Grunt, ieescht es Jesus, es de Akjsteen, de Apostel sent de Flua. Un daut es woo daut hia soo sajen deit. Un soo, jo, hast du hia soo uk waut, nä? Jo, waut tieekjent een Apostel ut? Wan wie kjikjen dan en Aposteljeschicht 1, 21, doa sajcht daut, doawäajen mott eena von dise Mana, dee dän Tiet äwa bie ons jewast es, wäarent de Herr Jesus bie ons nenn un rut jegonen es, von dan aus Johanes aunfunk to deepen, bat Jesus von ons jenomen wort, met ons toop een Zeij doavon woaren, daut hee vom Doot oppjestonen es. Aulsoo, daut mott eena sennen, waut de Apostel, waut doa met Jesus toop jewast wia, fa dän. Un dan stalen see de twee Stekj väa, waut doa dän Tiet äwa wieren, dee met Jesus toop jewast, daut wieren dan, jo, Josef un Matthäus. Un see bäden doaräwa, daut Gott an sull wiesen, wäa daut dan nu sull, wäm daut dan nu sull träfen, un daut traft dan Matthäus. Un jo, un soo, wie seenen daut bloos, daut daut musten Utjewälde von Gott sennen, de Apostel. Eemol eena, waut doa wia dän Tiet äwa met bie wia, nich soo? Jo. Daut, ekj hop, jie haben dän Point jemoakt. Un wie seenen daut uk soo kloa, oba ekj well daut bloos noch eemol opphäwen, daut wie daut moakjen. Wäajens dit soon kjlienet, krakjt soo aus wie ieescht daut een Wuat, daut kaun daut gaunze veendren, nä? Jo. Okay. Okay, ekj well hia soo dan bloos Markus 16, Varsch 20. Daut dan, dan gonen see rut un prädjden aulawäajen. Un de Herr wirkjt met an un bestendich daut Wuat derch Wundateakjens un doaropp foljen. Soo daut bestendich, bestädich, daut bestädich derch dän Teakjen, dee beroopen. doaropp foljen. Soo. Jo, hee bestädicht daut derch de Tieekjens, dee doaropp foljen. Jo, jo. Daut, soo. Waut hee bestädicht, de Apostel. Jo, de Apostel bestädicht. Jo, un dan woa ekj dän aundren Varsch, Hebräa 2, Varsch 3 un 4, sajcht et dit: Woo woa wie doavon komen, wan wie een soon grootet Heil missachten, ooda soo to sajen, to nuscht räakjnen? Woo woa wie doavon komen, nä? Un dan sajcht et wieda: Dee däm Aunfank äare Vekjindjunk derch däm Harn, saj ekj äare? Jo, däm Harn. Dee däm Aunfank äare Vekjindjunk derch däm Harn jekjräajen haft. Okay, soo, aum Aunfank hab wie daut derch dän Harn selfst jekjräajen, wan Jesus hia wia. Un ons es von däm bestädicht worden. Sajcht daut, wäa sent ons? De Apostel. Soo, ieescht es daut von dän Harn selfst. Un dan es daut noch bestädicht jeworden derch ons, sajcht daut hia, un wäa, daut derch de Apostel sent, dee daut jehieet haben. Okay. Daut see daut jehieet haben von Jesus selfst. Daut see, wäajen see jinjen met am, see haben daut jehieet. Un däm Gott buta däm metdeelt, soo derch Tieekjens un derch Wunda un manche Wundawoakjen. Soo, ieeschtlich brinjt Gott ons, woo kjenn wie soon grooten Heil es dit to nuscht räakjnen, ooda weinich achten, wan Jesus, Gott ieescht selfst deed, derch Jesus, ons daut vekjindjen, un doano derch de Apostel daut noch bestädjen, un doano, jo, dee bestädjen derch Wunda. Doawäajen kunnen de Apostel Wunda doonen, wäajen dee, wäajen daut wia een Tieekjen, daut dee bestädicht wieren von Jesus. Un dan woa ekj noch wieda. Un utdeelen von Heiljen Jeist no sienen Wellen. Jo, hee bestädicht derch Jo, Aposteljeschicht 14, Varsch 3 un 4. See bleewen doa nu eene lenjre Tiet un lieeden frie un mootich em Harn, dee däm Wuat siene Jnod jeistlich Zeichnis. Zeichnis jäwen, endäm dee Tieekjens un Wunda passieren leet derch äare Henj. Derch wäm siene Henj? Derch de Apostel äare Henj. Jesus schekjt ons ut, see sullen gonen Kranke heelen un Doodes oppwakjen. Un daut passieed derch äare Henj. Daut von dän Dach nich mea, nich? Nich mea, nä? Nu sajcht daut wieda, oba daut Volkj en de Staut wia jetrant. De eenje wieren met de Juden, de aundre met de Apostel. Soo, dee Wundateakjens, waut de Apostel dan han kunnen doonen, dee kjenn wie vondoag nich mea doonen. Hia sajcht ons daut, dee kjenn wie nich mea doonen, nich? Jo. Wie nu waut Brooda John ons doa noch apoat noch kloa daut doastalen, wäajen waut dee Sort Wundateakjens nich. Wie woaren hia näakjsten Thema, ekj frei mie aul sea fa dän. Wie woaren hia von Wundateakjens vetalen, waut Gott deit derch ons passieren loten. Daut sent besondre, butajeweenelje Wunda, waut hee haft jedonen. Un waut wie woaren met de Wunda, waut wie beläft haben aun sie, met de Gott deit noch butajeweenelje Wundateakjens. Oba soo. Daut es gaunz soo. Jo, daut steit. Ekj kaun sajen, wie kjennen ons nu aul meist nich uthoolen, aus daut wie bloos daut woaren moaken. Oba freien ons doa sea too. Jo, oba daut Dinkj es, doa es een Unjascheet, nich soo? Jo, un wan wie en Juda 17, doa seenen wie daut, daut de Apostel, dee sent nich mea, dee sent verhäa jewast. Wan wie doa läsen dan, daut sajcht doa: Oba jie, leewe Frind, denkjt doaraun, waut däm Harn Jesus Christus siene Apostel, daut sajcht de Apostel, junt verhäa jesajcht haben. Soo, dee haben daut verhäa jesajcht, wan daut vondoag dän Dach noch Apostel jeef, dan wudd daut doa sajen, waut dee junt sajen doonen, nich? Waut dee nu sajen doonen, nich? Oba nu sajcht daut, waut dee an verhäa jesajcht haben. Soo, daut, wie sellen daut eemol gaunz kloa, daut es to schriewen, daut dee haben daut verhäa jesajcht, dee haben ons daut hia hinjaloten un daut Wuat, waut dee ons jeloten haben, daut Niee Tastament. Un soo. Ekj hab daut gaunz kloa finjen un beteekjent. Jo, gaunz kloa. Hast du dän Varsch jeläsen, Openboarunk? Jo. Openboarunk 2, Varsch 2. Ekj weet om diene Woakjen un om diene Oabeit un diene Jeduld, un daut du dee veschiedne Menschen nich kaust. Du hast dee utjeprooft, dee doa vejäwen Apostel to sennen, dee daut oba nich sent. Du hast utjefungen, daut daut Läajna sent. Jo, soo nu sajcht hee hia eemol, daut dise haft daut utjeprooft, wan dee doa vejäwen Apostel sent, un oba daut nich sent, nich? Soo, daut sent Läajna, sajcht hee. Jo. Jo. Un soo, daut es, moak du opp. Un soo hast du hia noch een, waut du west ons met, doa, nich? 2. Korinta. Jo. Jo, 2. Korinta 11, Varsch 10 bat 14. 12 bat 14. Jo. 12 bat 14. Jo. Okay. 12 bat 14. Waut ekj doo un wieda doonen woa, saul de Jeläajenheit. Waut es? Jeläajenheit, daut es de, waut sajcht daut? Jo, daut es Jeläajenheit. Jeläajenheit, dän Grunt wajchwauschen. Goode. Sorry. Woo meent jie dit Wuat hia? Waut kaust du läsen? Dejanje. Dejanje dän Grunt wajchwauschen, dee no eene Jeläajenheit sieekjen, sikj selfst to lowen, daut see soo sent aus jie. Daut sent faulsche Apostel, Oabeida, dee aundre veschieden veleiden, dee soo doonen, aus wan see Christus siene Apostel sent. Un kjeen Wunda, wiels Soton selfst vejlikjt sikj aus een Enjel vom Licht. Jo, jo. See, un hia deit daut bloos sea kloa rutbrinjen. Daut sajcht, de Paulus sajcht daut eemol, waut hee nu doonen well, es, hee well dänjanjen, dee sikj väastalt, aus hee es noch een Apostel, dän woa ekj de Grunt aufflaschen, daut daut sent Läajna, sajcht hee. Un dan sajcht hee to lat, sajcht hee, daut sent faulsche Apostel, veleidende Oabeida, dee sikj en äare Jestault von Apostel Christus vewaundlen. Aulsoo, see stalen sikj soo aun, aus see doonen Christus sien Woakj doonen, oba sent nich, sent Läajna. Un dan sajcht hee, nu, daut es uk kjeen Wunda. Dan selfst Soton vewaundelt sikj en siene Jestault een Enjel, nich? Aulsoo, nu sajcht hee, soogoa Soton deed daut, daut es kjeen Wunda, wan doa soone Menschen sent, waut daut woaren doonen. Jo. Soo, dee deit daut hia soo kloa stalen. Un soo hab wie hia soo, ekj hop, dis Varsch, dee deit daut gaunz kloa stalen. Ekj hop, jie woaren daut moakjen, dis Varsch deit daut gaunz kloa stalen, daut doa nich de Apostel sent, oba doa sent dan aundre, waut dee aul sent metjedeelt worden. Oba noch een, well ekj junt hia soo metdeelen, en 2. Korinta Kapitel 12, doa soo, Varsch 12 bat 13. Dan sajcht hee, un daut deit uk de Froag, ekj well de Froag wadaholen, waut Abraham ons ieescht froagen deed, waut teekjent een Apostel ut? Un daut sajcht hia soo, 2. Korinta 12, 12 bat 13. Zwoa sent de Tieekjen von een Apostel mank junt en Jeduld jewirkjt worden, derch Tieekjen, Wunda, maunche Woakjen. Aulsoo, dee sajcht, doa wieren Tieekjen un Wunda sent doa passieet. Dee deit daut doa huach un derch Jeduld. De Apostel hauden butajeweenlich väl Jeduld. Wie sent sea kort jeduldje Menschen. Wan wie hauden sullt daut Wuat Gottes schriewen, daut wudd nich jedonen haben. Un soo, no, du, wie jrod sajcht, daut ieeschtens teekjent sikj daut aul ut, een Apostel, de Jeduld. Un dan sajcht hee, un Dan deed hee noch Wunda woakjen un Tieekjens, wua hee daut met bestädjen deed. Vondoag dän Dach, wan du deist wua waut kjeepen, oh jo, dee haben doa dän Stampel nopp, daut es betolt, es daut nich dient. Un wan du dän Stampel doa hast, dan best, okay, okay, soo, nu es daut. Daut es waut de Tieekjens un Wunda, dee doonen daut betieekjnen, daut see wieren Apostel jewält von Jesus Christus, toom daut Wuat Gottes schriewen. Dee haben Tieekjens doa bowen. Daut es waut de Tieekjens besonda deeden. Un du hast nu noch een sea goodet Enj, waut du ons hia hast, nich? Jo. Ah, hey, soo. Kaun ekj noch een Schott haben? Ekj saj hia, ekj hab hia noch een Poat jemist. Mie wia daut soo funny, jo. Sent wie bie mie. Okay, Lukas 16, 16, ekj well bloos dän Varsch noch. Doa sent noch mea, oba ekj well bloos von dän Varsch. Daut sajcht doa, daut Jesaz un de Profeeten wieren bat opp Johanes. Von doa aun woat daut Rikj Gottes aus frooe Bootschoft vekjindicht, un jieda drinjt sikj doa nenn. Okay, dee sajcht doa eemol bat opp daut Jesaz un de Profeeten wieren bat, wua bat opp Johanes. Na, nu daut, dan sajcht daut, dan woat daut Rikj Gottes aus frooe Bootschoft vekjindicht. Dan wia nich mea waut doa noch komen wia. Na jo, nu es uk, Jesus woat wada komen, nich? Oba eemol de Profeeten, waut dan, dee säden daut Jesus woat komen, Jesus woat komen, de Messias woat komen. Un hia soo, hia endat sikj daut. Hia endat de Bootschoft sikj, waut dee bat doa brochten. Un uk no däm wieren uk de Profeeten. Wie finjen noch nich, aus Moses, waut hee sien Deenst jestarkt haud, dan wäld hee sikj een freschen. Un soo es daut, soo wie aulawäajen, doa woat fresche jewält. Oba wie seenen noch nich, daut doa fresche Apostel jewält worden, un noch nich, daut doa sent no däm worden Profeeten jewält worden. Daut seenen wie nich, daut hia sikj doa. Johanes de Deepa, nich? Jo, Johanes bat doa soo. No däm es daut nich mea, daut es, na jo, wie seenen en Aposteljeschicht, doa wieren Profeeten, waut see von de Jemeent, oba doa es noch nich mea fresch jewält worden. Soo, nu sent dee nich mea Profeeten. Doa es jeit mea ut to sajen, oba wäajen waut, noch eemol dise Froag, waut tieekjent een Apostel ut un wäajen, okay, du woascht. Jo, un wäajen waut brukt daut nich mea Apostel, es de Froag. Wäajen waut bruck wie dee nich mea, nich? Un ieeschtlich wudd ekj sajen, wäajen wie haben de Bibel, nich? Oba well mol Lukas 16, Varsch 27 bat 31 läsen. Un daut haundelt sikj hia om, jie woaren veleicht goot bekaunt sennen met de Jeschicht von dän oamen Lazarus un dän rikjen Maun. Un de rikja Maun wia enne Hal un lot mie daut hia mol läsen. Dan woa wie mea Jedanken rutnämen. Oba hee säd: "Aulsoo, ekj bäd die, Voda, daut du am no mienen Voda sien Hus schekjst, dan ekj hab fief Breeda, doamet hee an drinjent toorät, om daut see nich uk komen aun disen Uat, de Kol." Oba Abraham säd: "See han Moses un de Profeeten, see sellen opp an hieren." Oba hee säd: "Nä, Voda Abraham, oba wan eena von de Doodes no an kjemt, woaren see omdenkjen, ooda Buße doonen." Oba hee säd to am: "Wan see nich opp Moses un de Profeeten hieren, wuarom woaren see sikj uk nich äwazeijen loten, wan dee von Doodes oppsteit?" Soo, hia sajcht daut, wan see Moses un de Profeeten nich hieren woaren, dan woaren see uk doa enne Hal aunkomen, nä? Un daut es nich needich, daut doa noch een Doodja oppsteit, wäajen wan see de Profeeten un Moses nich aunnämen, tohorchen, dan woaren de Doodes oppstonen, woaren dee dan uk nich jleewen, nä? Dee brucken de Wunda, nä? Un de Moses un de Profeeten, daut es daut Oole Tastament, daut, waut daut dan wia, daut wia dan daut Oole Tastament. Un nu hab wie doa noch daut Niee Tastament. Ekj wudd noch een Varsch jlikjen to läsen ut Johanes 17, Varsch 24. Daut sajcht dit: "Voda, ekj well, daut dee, dee du mie jejäft hast, uk bie mie sent, wua ekj sie, doamet see miene Harlichkjeit seenen, dee du mie jejäft hast. Dan du hast mie jejäft, No. Dan du hast mie jeleeft. Hast du jeleeft? Ea de Welt Grunt jelajcht wia. Soo, hia sajcht Jesus, daut ekj well han, dee sellen uk bie mie sennen. Soo, wuarom wudd wie dan bäden, om daut, wuarom wudd wie de Apostel dan froagen, daut wie Doodes oppwakjen, wan Jesus sajcht, ekj well han, dee sellen uk doa sennen, wua ekj sie. Un jo, daut es waut ekj. Oba daut wudd wie de meist proowen, daut fuat to nämen von, jo, wua dee bie Jesus wieren, jo, nich? Krakjt. Un daut wudd wie nich wellen, wan doa eent soo bie Jesus wia, dan wudd hee nich noch bäden wellen, daut dee sullen oppstonen, nä? Dan doo wie jäajen Jesus sien Well, nä? Jo. Jo. Jo, daut wudd dan soo gaunz jäajen kjamfen sennen. Dan wudd wie daut von doa fuat holen, wua dee en de scheene Eewichkjeit wieren, nich? Jo. Soo, ekj denkj, daut es, wäa doa well hieren, daut es kloa, wäajen waut brukt daut nich mea Apostel? Dee froagen noch eemol. Un ekj well noch een Poat mea. Un daut woa wie en 1. Korinta 13, 9 un 13, daut doa sent see hastich noläsen. Un moakjt junt doa wada, waut see wia. Waut wie hia soo finjen doonen. Un wan wie wudden froagen, wua es de Kontext, wua es de Tekst fa dit bestädjen, daut wudd gaunz kloa eemol sennen, 2. Korinta, waut Brooda ons ieescht dise läsen deed, dise 2. Korinta Kapitel 11 von 12 bat 14, wudd onbedinjt de Kontext sennen un de Tekst fa daut bestädjen. Oba ekj well junt hia en 1. Korinta 13 von 9 bat 10 läsen. Un daut sajcht Jesus dit: Dan wie erkjanen stekjawies. Nu well ekj sajen, daut oppmoakjsom sennen. Un dan saj ekj, un wie profezeien stekjawies. Paulus sajcht daut hia wie, de Apostel, dee sajcht, wie profezeien stekjawies. Un dan sajcht hee, oba wan daut Volkomne jekomen sennen woat, soo woat daut, waut stekjawies es, wajchjenomen woaren. Wäajen, waut sajcht hee, wie profezeien stekjawies? Daut es eemol wäajen de Heilje Jeist, dee jeef an emma Weisheit, wua see daut kunnen dolschriewen. See doonen stekjawies. Vondoag, jo, vondoag es daut nich dän Wajch. Vondoag go wie doa opp een Kaunzel nopp un wie doonen daut nich stekjawies. Wie haben daut Volkomne doa. Wie stonen, wie läsen hia een Kapitel, wie läsen doa een Kapitel, wie wudden kjennen dree Doag en een Kapitel dise prädjen. Wie haben daut Volkomne hia vondoag. Un dan sajcht hee, wie profezeien junt stekjawies. Wie jäwen junt Bietrakj. Wie kjennen noch meist nich seenen. See kjennen noch nich mol vestonen, waut see doa werkjlich schriewen doonen. Dan sajcht hee, oba lota woat an daut aula jeopenboat woaren, nich? Un na jo, see haben dän Heiljen Jeist. Oba see moaken daut foadich fa ons. Wie sent vondoag väl dolla jesäajent aus dee wieren. Un soo, daut es sea wichtich. Soo, ekj well et hia kort eemol toopnämen. Aules eemol toopnämen. Wäajen waut doo wie dit fa, daut wie dän Thema äwa bäden? Okay, daut es een Unjascheet, daut es eemol een Unjascheet von dan, von de Apostel bat ons, onse Krauft. Un dan woa wie lota seenen, waut onse Krauft es. Von dan hab wie jekjikjt un bät, ieeschtens eemol, es daut noch krakjt soo? Nä, daut es een Unjascheet. Wie kjennen, na jo, de Laust äwa dän Varsch, daut Jesus Christus es deselwja jistren un vondoag un en Eewichkjeit. Soo, waut woa wie dan nu doonen doamet? Dee sajcht, daut es deselwja, nä? Dee es deselwja, oba wie kjennen dän Varsch nich fa aules brucken. Ekj kaun eemol nich Ieed brucken, toom mank Chocolate rieren, toom scheene Kuaken moaken, daut schauft nich. Daut mott de Ieed brucken, toom de Sot mank seien, dan kjenn wie aulahaunt wundascheene moaken. Ekj kaun nich daut selwje brucken. Soo woat dän Varsch foaken jebrukt aus Ieed mank Kuaken-Chocolates. Un daut knuspat dan soo, daut schauft nich soo fein. Ooda Knackkuaken, na, nich? Okay, oba soo. Un dan hab wie hia soo uk, woo daut oppjebut woat, daut hab wie uk. Ekj hop, jie haben daut en Denkj jehoolen. Waut tieekjent een Apostel ut, daut hab wie jeseenen. Hee haft ons daut kloa doajestalt. Doa woat een Apostel no däm jewält von Menschen un een Apostel, wia Paulus, jlikj von Jesus bestädicht. No daut hab wie noch nich mea jeseenen, daut de Apostel jewält worden. Oba wan du rätst von Menschen, daut bloos om daut kloa to moaken, daut wieren sent, waut dee met Jesus toop jedonen hauden. Daut wia nich irjentwäa, jo, nä? Daut es krakjt. Jo. Soo, du, wan daut brukt eena daut, aule Tiet wia doamet jewast. Von, wan daut sajcht von Johanes, bat Jesus jestorwen. Jenomen wort. Jo. Soo, daut es sea kloa. Dan, wäajen waut bruck wie vondoag nich Apostel mea? Daut wia, haud Cyril sea kloa doajestalt, daut es eemol wäajen wan dee, wie sagen daut doa soo aul, dee säd, dee woaren onmäajlich nich horchen, wan de Doodes oppstonen. Wie derwen nich dise groote Wundatieekjens, aul dise Dinja haben. Wie haben daut Wuat Gottes, wua wie aun jleewen. Un Jesus sajcht, seelich es dee, dee doa soo seenen deit, un nich dee, wäa doa jleeft, nä? No, daut wia krakjt aundasch. Seelich es dee, wäa doa jleeft un nich sitt, säd hee. Un soo, daut es, wuarom wie de groote Wundatieekjens un dee Dinja nich derwen, doawäajen hab wie daut Wuat Gottes un wie haben Gloowen aun Gott. Wie derwen nich aul dise Wundatieekjens, nich? Un soo, daut sell wie doa gaunz kloa en dän Kontext setten, soo. Un soo, aus et hia soo dan bie daut Enj, wie bedanken ons sea fa junt, dee daut haben jekjikjt, schekjt daut wieda. Un wie wellen wieda gonen mea un wie froagen om Jebäda. Un soo, daut näakjste Thema es eemol kort, ekj well junt haustich eemol kort sajen, waut daut näakjste woat sennen, wua wie haben von jerät, daut woat sennen wäajen bäden. Un wäajen Henj oppläajen, wäa kaun aule Henj oppläajen, hab ekj de Macht Henj oppläajen, ooda wäa deit de Henj oppläajen? Von doa hab wie väle veschiedne Lieren äwa daut, wua wie nich von räden, waut doa aules es. Nä, nä, un dan daut näakjste, de Tieekjens un Wunda, waut Gott derch Jebäda passieren lat. Soo, daut woaren haustich dree Punkten sennen, waut ekj nu kloa weet, oba wan wie studieren, woaren wie veleicht noch eemol mea komen, nich soo, oba wie kjennen mau nich mea aus dree en Denkj haben, soo hopentlich finj wie nich mea. Soo, jo, Gott met junt wieda. Un ekj haud eemol vejäten, dise aula to sajen, wäa daut aula sent. Daut es mie, ekj darf hia nich, mie kjanen jie aula, oba dit es Brooda Obram Schmidt. Hallo. Un dit es Hein Freus. Hallo. Un daut es Obram Abe Fehr. Hallo. Un dan doa hab wie John Fehr, dän kjanen jie uk aula veleicht, hopentlich. Un dan es Brooda Jakob Kjnelsen. Hallo. Soo, jo, soo, dee fangen ons aula ut. Wie wenschen junt, daut Gott siene Beschitzunk un sien Aunjesecht äwa junt mucht wieda sennen. Soo, wie hieren ons näakjstet Mol. Daut näakjste Mol. Jo, hab eene goode Nacht. Näakjstet Mol.